Okay, semi-final game. Semi-final game ikōtaan team Naṃo im team eo rej ba team Ṃaḷo. Ej semi-final eo in enaaj advance im kure ippān team Aur ñan kappok champion ilo May Day, Jemān Day 2025. Team Ṃaḷo ej mouj, im team Naṃo juon eo eran uniform kāāl. Juon eo an team Naṃo uniform kāāl. Eñṇe uniform kāāl eo an team Naṃo eñṇe. Naṃo Bozar. Team Ṃaḷo ej bōk base, im team Naṃo ej deñdeñ. Im team Ṃaḷoeḷap ej bōk base. Ri bōttā ṇe jinoin tata kōjeañ rej ba Elijah. Ri bōttā ṇe jinoin tata kōjeañ rej ba Elijah. Lua, Lua. Ekwe pitcher ṇe an team Ṃaḷo ej kōjeañ rej ba Lua. Ri bōttā ṇe jinoin tata kōjeañ rej ba Elijah. Ri deñdeñ nōṃba 1 ñan team Naṃo. Rej ba Elijah. Play ball, play ball game. Pitcher Lua iñtim jotok. Juon strike. Juon strike. Pitcher ṇe ej rej ba Lua. Chief umpire an game ṇe kōjeañ rej ba Emoj Ḷakjoon. Umpire ilo third base, Rambo. Umpire ilo first base, kōjeañ rej ba Litan, im umpire ilo second, kōjeañ rej ba Dino. Juon, juon, juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike ñan kōjeañ rej ba Elijah. Eñin ḷọk ñan second base, jotok first, out ilo first. Elijah out. Juon defense eṃṃan, juon defense eṃṃan jān kōjeañ rej ba second baseman eo. Kōṃṃan men in an itok juon out. Second baseman Timothy, letok ñan first, out, Elijah ilo first. Juon out ñan team Naṃo. Ri deñdeñ kiiō rej ba team. Iñtim letok juon ball. Juon out, juon out ñan team Naṃo. Ri bōttā ṇe ej rej ba team. Pitcher Lua, juon out, 2-1, 2-1. Hit by pitch. Juon hit by pitch. Pitcher Lua iñtim jotok. Lel. Jouj im share live ṇe, jouj im share live ṇe. Bajjek deñḷọke. Team wōḷọk ñan third. Im deḷọñtok team. Im deḷọñtok team, juon kōta eṃṃan. Deḷọñtok juon, deḷọñtok juon ñan team. Deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Juon ball, juon ball. Juon out, juon out, juon tok deḷọñ. Pitcher Lua, iñtim jotok. Ettā. Ruo ball im juon strike. Ruo ball, ruo ball, juon strike. Scoring position ñan team Naṃo. Juon eṃṃaan ilo third base. Iñtim jotok. Ruo de kōttāṇan Lua, kōrkōr rukkure. Ruo de kōttāṇan Lua kōṃṃane. Ñe jilu, ekwe enaaj diwōj jān game. Ruo de kōttāṇan Lua kōṃṃan hit by pitch. Ekar kalel team im kalel ri bōttā eo kiiō. Im kōṃṃan. Ri bōttā ṇe kōjeañ rej ba Christian Ronijin eṃṃaan ilo base, juon ilo third, juon ilo second. Juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike ñan Christian. Pitcher Lua. Iñtim jotok, ri deñdeñ. Juon foul ball. in pitcher eo. Ijo etke ebooḷ Tete ijo im kōṃṃane bwe en mour Christian ilo first. Wallace ej ri-kōṇaan kiiō. Ej ba ta ṇe, Wallace? Pitcher eo, ikitōn tok. Full base, full base, full base ñan team Naṃo. Ri-bat ta ṇe ej Wallace, full base ñan team Naṃo. Juon tok deḷọñ, juon wōt out. Wallace ej ikkure āinwōt juon third baseman. Deḷọñ tok bar juon. Im bar deḷọñ tok juon. Timothy. Im deḷọñ tok. Kajjimwe Robbie im Tyson. Deḷọñ tok Robbie, deḷọñ tok Tyson. Ñe ejiṃwe keememej ḷọk, emān de deḷọñ ñan team Naṃo. Tulōñ in juon, tulōñ in juon. Semi-final game. Juon out, Juitan ej deḷọñ kiiō. Ri-bat ta ṇe Juitan, ruo nejin eṃṃaan ilo base, juon ilo first, juon ilo second. Ruo eṃṃaan ioon base. Pitcher eo, swing and miss. Juon strike. Juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike ñan Juitan. Pitcher eo. Ikōn tok. Irooj Naṃo. Juon. Ruo ball. Ikōn tok. Oh! Juon home run jān kijak eo ej ba Juitan. Juitan ilo kar game eo an ṇo ear kōṃṃane bar juon home run. Im bar deḷọñ tok jilu. Kōṃṃan juon home run. Bar deḷọñ tok jilu. Juon wōt out, juon wōt out. Jiljino deḷọñ, eṃōj an Naṃo kadeḷọñ tok. Bar deḷọñ tok. Yes, yes, juon bọọb eṃṃan jān center field. Juon bọọb eṃṃan jān center fielder eo, Councilman Martin. Alton ej deḷọñ kiiō. Wōj, ej juon strike ñan Alton, juon strike ñan Alton. Wow! Juon bọọb eṃṃanṃan. Juon bọọb eṃṃanṃan jān Justin Man. Juon ñan first, out ilo first. Juon bọọb eṃṃanṃan jān shortstop an team Ṃaḷo. Im kōṃṃan men in an itok jilu out. Eṃōj an jilu out. Jiljino deḷọñ ñan team Naṃo. Ilo tulōñ in bọọk juon. Jej deḷọñ kiiō ilo tulōñ in bọọk juon. Tulōñ in juon, team Naṃo ear kadeḷọñ tok jiljino. Tulōñ in juon. Tulōñ in juon, eṃōj an team Naṃo kadeḷọñ tok jiljino. Jen meḷọkḷọk kōn share live ṇe. Semi-final game men ke. Score 6. 6 ñan ejjeḷọk, jej kiiō kure tulaḷ in juon. Tulaḷ in juon. Ilo tōre in ej kūr ñan play ball, eṃōj an chief umpire eṃōj kūr ñan play ball. rej deñdeñ. Joel Babu Junior. Lukkuun third baseman men in. Juon strike, juon strike. Pitcher Whitney. Foul ball. Foul ball. Foul ball jān kijak eo ej ba Tanner. Ruo strike ñan Tanner. Ruo strike ñan Tanner. Right, the left fielder. Im rōḷọk. Kōṃṃan Tanner en mour ilo second base. Rōḷọk jān left fielder eo, mour Tanner ñan ilo second base. Juon ball, juon ball ñan Martin, juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ri batter, kijak eo ej ba Martin, pitcher Whitney. Im eṃōj an Tanner kọọte third. Mour ilo third. Juon kọọt eṃṃan jān Tanner, mour ilo third base, kijak eo ej ba Tanner, ej jilōñ out. Jilu aṃ ball. Jilu ball. Jilu ball ñan Councilman Martin, pitcher Whitney. Pitcher Whitney, juon iaan pitcher ko rej eto aer kadkad ilo men in ākiu. Juon old timer. Jilu ball kab juon strike. Pitcher Whitney ej old timer, ej eṃṃan wōt an kadkad. Jilu ball, juon strike ñan Councilman Martin. Juon nejin eṃṃaan ilo third base. Eṃōj an Martin walk. Martin mour ilo first base. Ḷeo rej ba Jenjen. Ri batter ṇe, ḷeo rej ba Jenjen. Ri batter nōṃba 3, Jenjen. Ikil letok ri-dāpde. Out ball. Jab meḷọkḷọk kōn share live ṇe ñan ri-Naṃo ro kab ri-ṃōṇōḷap ro bwe ren alwōj. Score ej 6 ñan ejjeḷọk wōt, jej ikkure 3 lōñin 1. Team Naṃo kōn 6 point game. Pitcher Whitney, ikil letok. Two strike. Ikil letok. Ball high, ball high. Juon ball kab ruo strike. Ri-dāpde, elōñ, ri-dāpde, elōñ. Wōj juon kata eṃṃan jān Jenjen, kōṃṃan wōt en deḷọñ Tanner. Wōj juon kata eṃṃan. Ikōtaan wōt center fielder eo im right fielder eo, kōṃṃan men in an mour Martin ilo second base. Im mour Jenjen ñan ilo first base. Juon tok deḷọñ ñan team Ṃaḷo ilo 3 lōñin 1. 3 laḷin 1. 40 second. Martin, yeah. Juon timeout. Juon timeout ñan team Naṃo. Coach Blair Lakam eṃōj an kūr ñan juon timeout. Juon iaan ri-kūr ro ṃōttan team Naṃo, rej ba Junior, eṃōj an jerak koba pitcher eo juon an team Naṃo. Yeah. Ri-batter eo Kitchener. Ri-batter ṇe Kitchener. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Kitchener ej deñdeñ kiiō ñan team Ṃaḷoeḷap. Martin ilo second. Jenjen ilo first. Deñdeñ. Ekkar ñan umpire ilo third base, Rambo ej ba out. Martin kọkkure second, joḷọk ñan second. Out ilo third base. Jenjen ilo second. Swing and miss. Strike two. Eñwōlōkḷọk, eñwōlōkḷọk, eñwōlōkḷọk. Hup. Oh! Juon home run jān kijak ro ej ba Kitchener. Kitchener ear kōṃṃane juon pop-up ilo shortstop. Im itok im kōṃṃane juon home run, kōṃṃan men in an deḷọñtok erro Jenjen. Kōṃṃan men in an deḷọñtok jilu. Juon wōt out, juon wōt out. Pitcher Whitney Iñti im jotok Kitchener ear deḷọñḷọk im diwōj ṇe ṃōj. Iọkwe, iọkwe tikōn Mayor Tōlmañ. Juon kōta eṃṃan ṃōn jān Kaisu. Im tūṃaan in wōt right fielder eo, kōṃṃan men in an mour ilo second base. Deḷọñḷọk e, juon kōta eṃṃan ṃōn. Im bar deḷọñtok juon ñan team Ṃaḷoeḷap. Rej ba ta ṇe Timothy, juon nejin eṃṃaan ilo first base. Bar deḷọñtok juon. Wow, swing and miss. Juon out. Wow, juon kōta eṃṃan ṃōn jān Timothy. Kōta ṇe wōt left fielder eo im center fielder eo. Kōṃṃan men in an mour kōjatdikdik ilo third, Timothy ilo second. Juon wōt out, juon wōt out. Timothy. Juon strike. Ej ba ta Linter. Ej ba ta Linter. Strike two. Strike two. Ruo strike ñan Linter. Juon ball kab ruo strike. Juon strikeout. Juon strikeout. Juon strikeout ilo game ṇe. Ruo out kiiō. Jilañ ej deḷọñ kiiō. Ej ba ta ṇe Jilañ. Ruo eṃṃaan ioon base. Swing and miss. Juon strike. Pitcher Whitney. Ball low, ball low. Juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike ñan Jilañ. Ruo eṃṃaan ioon base. Ruo eṃṃaan ioon base. Juon ilo second, juon ilo third. Strike two. Strike two. Juon ball. Ear ba kijañe Whitney, Whitney ej eṃṃan wōt an kadkad kijañe. Ruo ball, ruo strike ñan Linter. Ruo ball, ruo strike ñan Linter. Ruo nejin eṃṃaan ilo base. Juon ilo second, juon ilo third. Im hit by pitch. Juon hit by pitch. Ruo out, full base. Ruo out, full base ñan team Ṃaḷo. Full base, ruo out. Rej ba ta Janer. Around, around. Juon ball ṃool ṃōn jān shortstop man. Letok ñan second base, out. Eṃṃan men in an itok jilu out. Eṃṃan bwe jilu out. Bwe ia, Toto. Tuḷoon ball juon. Jiljino, Naṃo ear kadeḷọñtok. Im ilo tuḷoon ball juon, team Ṃaḷoeḷap ear kadeḷọñtok emān. Im total score, jiljino ñan Naṃo, emān ñan Ṃaḷoeḷap. Total score, tulōñin juon. Tulōñin juon, jiljino ñan Naṃo, tulōñin juon, emān ñan team Ṃaḷo. Score, jiljino ñan emān. Team Naṃo kōn 2 point game. Rej ba ta ṇe? Nōṃba 1 ñan team. Rej ba ta ṇe, kōjeañ ro rej ba Elijah. Pitcher luwa ṇa rej ba ta Elijah. Team Jotok. Juon ball, juon ball ñan kōjeañ ro rej ba Elijah. Eroon bōta eo an team Naṃo. Pitcher luwa in team Jotok, ball 2. Ruo ball ñan kōjeañ ro rej ba Elijah. Score jiljino ñan emān, team Naṃo kōn 2 point game. Strike in team Jotok. Juon strike jān kōjeañ ro rej ba luwa. Juon strike ñan Elijah. Swing and miss. Swing and miss. Ruo strike ñan kōjeañ ro rej ba Elijah. Ruo ball im ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Juon strike him out. Ear bar. Ear ekkar ñan luwa, come to me. Ekkar ñan luwa, ej ba come to me. Ekkar ñan luwa, ej ba come to me. Ewe iñak. Score jiljino ñan emān, jiljino ñan emān. Still anybody's game. Jej kure tulōñin ruo. Pitcher luwa in team Jotok, ball high. Juon ball ñan kōjeañ ro rej ba Dean. Pitcher luwa, in team Jotok, ekkar ñan right field, jen ṃōk lale. Lowaan wōt glove an right fielder. Im juon bōbo eṃṃan ṃōn jān right fielder. Kōṃṃan men in an two down. Ruo out ñan team Naṃo. Ñan team Naṃo. Ejin wōt deḷọñ ruo out. Ekkar ñan luwa ej ba come to me. Juon strike. Juon strike. Rej ba ta Tyson. Score jiljino ñan emān. Jiljino ñan emān, team Bojar kōn ruo. Tulōñin ruo. Ekkar ñan ri-kañiñi raṇ an team Naṃo, ejjab vitamin im ejjab lo ball kaṇe. Im mour ñan ilo first base. Mour Robi ñan ilo first base. Kọọte second im mour ilo second. Kọọte second im mour ilo second. Strike two. Strike two. Juon nejin eṃṃan ilo second base. Im bar deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Juon kōta eṃṃan ṃōn. Tuṃaan in wōt right fielder eo. Kōṃṃan men in an bar deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Juon ñan team Naṃo. Rej ba ta ṇe. Shortstop eo an team Naṃo, Kripsen, juon nejin eṃṃan ilo first base. Out ilo second. Ilo second. Jilu out. Im juon Naṃo ear kadeḷọñ. Jilu out. Juon tok deḷọñ ñan team Naṃo, kōṃṃan men in an jiljilimjuon ñan emān. Juon eṃōj an Namo kadeḷọñtok ilo 2 laḷ in bọọk 2. Jej itok ñan lōñ kiiō 2 laḷ in bọọk 2. Ej itok kiiō ñan ad lōñ 2 laḷ in bọọk 2. Im jej ikkure semi-final eo in enaaj etal ippān team Aur im kappok champion. Jej meḷọkḷọk in share live ṇe ñan ri Namo im ri ṃoṇoṇ ḷap ro rej jab maroñ alwōj, ekwe share live ṇe bwe ren loe. Ekwe jej kiiō itok kiiō ñan ad ikkure 2 laḷ in 2. Score ej 7 ñan 4, 3 point game, team Namo. 7 ñan 4, team Namo Bojar ej lead kōn 3 point game. Ri lōñlōñ ṇe kiiō ñan team ṃoṇoṇ ḷap eo rej ba Martin. Ri bōttane kijañ rej ba Martin. Center fielder eo. Ija Whitney. Ija Whitney, juon iaan old timer ro ilo kukure in men in yakiu eo, eṃṃan wōt an kadkad. Juon ball ñan Martin. Swing and miss. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike ñan Councilman eo an ṃoṇoṇ ḷap kijañ rej ba Martin, center fielder. Juon batting eṃṃanṃan. Safe, joñan an ṃōkaj kijañ e Martin. Batting im mour ilo first base. 2 laḷ in 2, 2 laḷ in 2 score, 7 ñan 4. Team Bojar kōn 3 point game. Ri lōñlōñ kiiō ḷọk rej ba Jenjen. Jenjen deñḷọke, juon kōta eṃṃanṃan. Mour Martin ṇa ilo second base. Im mour Jenjen ṇa ilo first base. Juon kōta eṃṃanṃan, juon line drive eṃṃanṃan jān kijañ eo rej ba Jenjen. Kitchener ej itōn ri lōñlōñ kiiō. Kitchener ilo bọọk eo ḷọk ej kab ṃōj an kōṃṃan juon home run. Kitchener ear kōṃṃane juon home run. Ruo nejin eṃṃaan, juon ilo first, juon ilo second. Pitcher Whitney eñin im jotok. Juon strike ñan Kitchener. Kitchener shortstop eo an team Ṃaḷo. Pitcher Whitney eñin im jotok. Deñḷọke. Im bar deñḷọk jān pitcher eo. Martin iotok ñan. Deñḷọk Martin. Mour Jenjen ilo second base. Im mour Kitchener ilo first base. Kōṃṃan men in an juon tok deḷọñ. Juon tok deḷọñ ilo 2 laḷ in 2. Kaiju ej itōn ri lōñlōñ kiiō. Ri bōttā ṇe Kaiju. Ri bōttā Kaiju, ruo eṃṃaan ioon base. Deñḷọke. Eñolikḷọk, eñolikḷọk. Juon bar kōta eṃṃanṃan. Im bar deḷọñtok juon. Bar deḷọñtok juon ñan team Ṃaḷo. Im bar deḷọñtok juon ñan team Ṃaḷo, kōṃṃan men in an ruo tok deḷọñ ilo 2 laḷ in 2. Ri lōñlōñ kiiō ḷọk rej ba Kajjitōk. Kajjitōk eo ṇe, Kajjitōk. Juon bọọb eṃṃanṃan jān right fielder eo, Dean. Out Kajjitōk. Ruo out. Ruo eṃṃaan, ruo eṃṃaan ilo kona. Juon ilo third, juon ilo first. Juon out, juon out ñan team Ṃaḷo. Juon out ñan team Ṃaḷo. Ruo tok deḷọñ, 2 laḷ in 2. Ri bōttā ṇe second baseman eo, Timothy. Ruo nejin eṃṃaan ilo kona. Juon ilo third, juon ilo first. Pitcher Whitney, ri bōttā Timothy. Eñolikḷọk, eñolikḷọk, eñolikḷọk. Im lelok eo. Deḷọñtok Kitchener. Im deḷọñtok Kaiju. Ñe ejiṃwe aō game emejeḷọk, tie score game. Ñe ejiṃwe aō game emejeḷọk, ewōr tie score game jeṇe. Eṃōj an team Ṃaḷo kōdeḷọñtok 4. Ladies and gentlemen, tie score game. 7 ñan 7. Ri bōttā ṇe Linter, juon eṃṃaan ilo second base, juon out. Linter batting im lel, lel ilo ball eo, im kōṃṃan men in an automatic out. Ijoke ebar rọọl Linter, Timothy ṇa ilo second base. Ladies and gentlemen, tie score game, tie score game, 7 ñan 7. Ruo out, ruo out ñan team Ṃaḷo. Ruo out ñan team Ṃaḷo. Ri bōttā ṇe Jilañ, juon nejin eṃṃaan ilo second base. Ri-batter ṇe ej jilañ, juon nejin ṃaan ilo second base. Jej meḷọkḷọk bwe winner an game ṇe enaaj etal ippān team Aur ñan kappok champion Geminate 2025. Score, tie score game, ejiṃwe, tie score game. Kar 7 ñan, or 8 ñan 7 ñe ejiṃwe. Eṃōj an team Ṃaḷo ḷe kiiō. Ñe ejiṃwe aō tale, enaaj alikkar ilo jeṃḷọkin bọọk ṇe. Ejja Whitney. Ri-batter jilañ. 2 ball im 1 strike. 2 ball 1 strike. 2 ball 1 strike ñan kijak eo rej ba jilañ. Juon nejin ṃaan ilo second base. Ruo out. Eñḷọk ke. Ball ko raar kālukkuun. Jouj im bar kōdeḷọñ itok bwe en wōnṃaanḷọk game e. Eṃōj lale uwaak an. Kuni tōmak ṇe an uwaak ṇe ijeṇe lip. Ñe ejiṃwe aō tale kiiō kwe, 8 ñan 7 emaroñ, enaaj alikkar ilo jeṃḷọkin bọọk e. Jilañ deñḷọk e, juon foul ball. Ejja Whitney, ri-batter jilañ. Swing and miss. Kōṃṃan men in an jilu out. Jilu out. Ruo de an Ejja Whitney strike out ilo game in, juon an Lua. Namo, 8 ñan team Ṃaḷoeḷap, im 7 ñan team Namo. Wōjjej, ladies and gentlemen, eṃōj an 2 ñan team Ṃaḷoeḷap kiiō. Ṃaḷoeḷap kōn juon point game, jej ikkure 3 ñan 3. Jej itok kiiō ñan ad ikkure 3 ñan 3. Ālikin deñdeñ 3 laḷ in 2, team Ṃaḷo ear kadeḷọñtok im en kōṃṃan men in an 8 ñan 7, team Ṃaḷo kōn juon point game. Ladies and gentlemen, still anybody's game. Ḷōṃaro aolep rekkure jān doon. Ḷōṃaro aolep rekkure jān doon. 8 ñan 7, eṃōj an 2 ñan team Ṃaḷo. Errañ ḷe juon. 8-7. 8 ñan 7, 3 ñan 3. Jej ikkure 3 ñan 3. Pitcher Lua jān team Ṃaḷo, ri-batter Wallace. Score ej 8 ñan 7, team Ṃaḷo kōn juon. Deñḷọk e, pop up. Juon ball, juon ball, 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 game. Kiiō juon ball, ball ko raar kālukkuun, jouj im bar juṃaantak bwe en wōnṃaanḷọk game e. Juon foul ball ñan kijak eo rej ba Wallace, juon strike ñan Wallace. Score, ladies and gentlemen, 8 ñan 7, team Ṃaḷo kōn juon. 3 ñan 3, 3 ñan 3, deñḷọk e. Wōjjej, juon bọọb eo eṃōṇōṇō jān Lua. Ekkar ñan Lua, ej ba talk to me. Pitcher Lua eñin im jotok. Wallace deñḷọk e, lowaan wōt glove an Lua. Jotok ñan first. Ekkar ñan Lua, ej ba talk to me. Ri-batter ṇe, Juitan, Juitan ear kōṃṃane juon home run. Juon out, juon out ñan team Namo. Jej ikkure 3 ñan 3. Ejja Lua eñin im jotok, ruo ball. Ekar win team Mājro ilo game an kare. Ruo ball, ruo ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Sweden. Jilu ball. Jilu ball ñan kijak eo rej ba Sweden. Ejjeḷọk eṃṃaan ioon base, juon wōt out. Base on ball, base on ball. Jej ikkure 3-3, score 8-7. Juitan ilo first base. Juitan ilo first base. Juon ean kajjie etan appeal. Im eṃōj an umpire kūr ñan juon timeout ālikin appeal eo an kajjie jān team Ṃaḷo. Score, ladies and gentlemen, 8-7, team Ṃaḷo kōn juon point game. Jej ikkure 3-3. 3-3 ilo semifinal, Geminate 2025. Ekkar ñan umpire, safe, safe ilo first. Pitcher Luwai eñin im jotok. Juon ball. Juon ball ñan Jerry. Pitcher Luwai eñin letok. Juon ball kab juon strike. Juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike ñan Jerry. Juon nejin eṃṃaan ilo first base. Jej ikkure 3-3. 3-3. Pitcher Luwai eñin letok. Juon kọọt ṃōṇōṇō jān Juitan im mour ilo second base. Juitan kọọte second im mour ilo second base. Juitan eṃōj an mour ilo second base. Eñin jotok. Juon foul ball. Ruo ball im ruo strike. Ruo ball ruo strike, ruo ball ruo strike ñan kijak eo rej ba Jerry, Jerry ri bōtta eo ṇe an team Naṃo. Juon nejin eṃṃaan ilo second base, Juitan ilo second base. Ruo strike ñan Jerry. Pitcher Luwai. Pitcher Luwai ḷōmṇak e. Out ball. Juon bar foul ball. Jemeḷọkḷọk, jemeḷọkḷọk ri alwōj ro. Jouj im share live ṇe, jouj im share live ṇe. Koṃṃool umpire Bridger. Juon bar, ruo ball ruo strike ñan Jerry. Pitcher Luwai. Lowaan wōt kobaal. Juon bọọb eo eṃṃan jān center fielder eo an team Ṃaḷo, Councilman Martin. Kōṃṃan men in an ruo out. Two down. Two down. Juon point game eṇ jej ikkure ilowaan. Juon point game, team Ṃaḷo kōn juon. Ruo out, ri bōtta ṇe kijak eo rej ba Arlington. Juon bọọb eo eṃṃan jān Councilman Martin. Juon ball. Juon ball, juon ball ñan Arlington, juon nejin eṃṃaan ilo third base. Juitan, scoring position ñan team Naṃo. Pitcher Luwai. Swing and miss. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike ñan kijak eo rej ba Arlington. Juon eṃṃaan ilo third base, scoring position ñan team Naṃo. Pitcher Luwai. Strike two. Strike two, ruo strike, ruo strike ñan kijak eo rej ba Arlington, juon eṃṃaan ilo third base, scoring position ñan team Naṃo. Pitcher Luwai ḷōmṇak e bọọl eo ej letok ñan kijak eo rej ba Arlington. 2-2. Ruo ball, ruo strike, ruo ball, ruo strike ñan Arlington. Im deḷọñtok, deḷọñtok Juitan, rọọlḷọk jān first baseman eo. Kōṃṃan men in an tie score game. 8-8, tie score game. Rọọlḷọk jān first baseman eo. Deḷọñtok Juitan. Juon time out ñan team Ṃaḷoeḷap. Ladies and gentlemen, eṃōj an bar tie score game. Tie score game. Juon bọọḷ ej jab eṃṃan jān first baseman eo an team Ṃaḷo, wōtlọk. Im deḷọñtok Sweet im mour aḷ in tōn ilo first base. Ej ikkure tulōñ in bọọk jilu. Tōre in eṃōj an bar umpire kūr ñan play ball. Ruo out, ruo out, ruo out, juon eṃṃaan ilo first base. Tie score game. Kōrā ñan chief umpire, batting im lel, kwōj automatic out. Automatic out, kōṃṃan men in an jilu out. Tu laḷ in jilu, tie score game. Tie score game, 8 ñan 8. Still anybody's game. Ñan aolep ri-alwōj, jouj im jab meḷọkḷọk in share live ṇe. Share live ṇe bwe kain ṇe jej jab brand ippān ren lo game kaṇe. Jouj im jab meḷọkḷọk in share live ṇe. Tie score game, 8 ñan 8. Tu laḷ in jilu. Tu laḷ in jilu. Eba ta ṇe, kijañ rej ba Janer. Juon ball. Juon ball ñan kijañ rej ba Janer. Pitcher Whitney, juon iaan pitcher ro eto aer kure ilo men in ak lowaan glove an. Juon out. Juon out ñan team Ṃaḷo. Juon bọọḷ eṃṃan jān third baseman eo. Juon bọọḷ eṃṃan jān third baseman eo. Kōṃṃan men in an out Janer ṇa ilo first base. Juon play eṃṃan jān kijañ eo rej ba Wallace. Juon ball. Ruo strike, ejjañin lōñ ball ñan bwe Martin. Ruo strike, ejjañin lōñ ball. Whitney kōṃṃane bar juon strikeout. Ruo ball, ejjañin lōñ strike ñan kwe Jenjen. Ija Whitney, ikōtōm letok Jenjen deñḷọke. Toot ippān shortstop eo, joñak ippān first base, out. Aolep ri-alwōj raṇe rej kejep, oktak kejep ṇe. Oktak kejep ṇe. Koṃ eṃṃool kōn ami support e live ṇe. Ejjab meḷọkḷọk in share e live ṇe. Tie score game wōt, ejiṃwe ke coach? Tie score wōt. Tie score game wōt. Still anybody's game. Ñe ḷōṃaro ṇe an PJ Benny Vir ba, still anybody's game. Tie score game. Tulōñ in emān, tulōñ in emān kiiō. Im ñan ri kejep ro raar kejep tok, oktak kejep ṇe. Kejep eo ṇe jeṇe, likatu wina. Etan ledik ṇe jibwideañ. Tie score game. Im jab meḷọkḷọk in share e live ṇe ñan aolep ri-alwōj. Pitcher Lua, ikōtḷọk, deñōj jān field, eṃṃool. Juon bọọb eṃṃan ṃōn jān right fielder eo. Juon out, juon bọọb, juon bọọb jān right field man. Keiju, Kaiju. Kaiju. Eṃṃan ṃōn out team, juon out ñan team Naṃo. Ekōtak, ekōtak. Juon out ñan team Naṃo. Juon out, tie score game. 3 lōñ 4, 3 lōñ 4, 8 ñan 8. Pitcher Lua, ikōtḷọk. Ruo ball, ruo ball. Ruo ball. Pitcher Lua. Ikōtḷọk. Juon strike. Ruo ball, juon strike. Juon strike ñan Kōtaij. Pitcher Lua, ikōtḷọk. Swing and miss. Strike two. Ruo ball, ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Tie score game, 3 lōñ 4. Wilson versus man. Ruo out. Ruo out. Ruo out, ruo out. Eṃṃan, eṃṃan, ri-alwōj ro, jouj im share live ṇe, jab meḷọkḷọk eoktak Cash App ṇe bwe elimit Cash App eo juon. Ruo out ñan team Naṃo, ej jañin wōr deḷọñ, 3 lōñ 4. Juon ball, juon ball. Juon ball kab juon strike. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike. Jej kure 3 lōñ in bọọk emān. Tie score game. Juon kōta eṃṃan ṃōn. Juon kōta eṃṃan ṃōn. Eṃṃan Robi Mour ilo first. Robi Mour. Robi Mour ilo first base. Juon kōta eṃṃan ṃōn jān Robi. Ruo out, juon eṃṃan ilo first. Tie score game, tie score game. Ruo out, 3 lōñ 4. Tie score game. Robi ilo first base. Rōḷọk jān Kitchener. Out. Ekkar ñan umpire ilo second base, kijak ro Patino. Jejeḷọk Robi. Im rōtake im out ilo second. Juon play eṃṃan ṃōn jān second baseman eo an team Ṃaḷo. Ej jañin bar wōr. Tie score game ej 8 ñan 8 wōt. Eḷak kar dāpdep score ṇe ilo 8 ñan team Ṃaḷoeḷap im 8 ñan team Naṃo. Tie score game. Ladies and gentlemen, tie score game, tie score game. Juon game eo ebwe an aer ñan both team. Tie score game, 8 ñan 8, jej kure tu laḷ in emān. Tu laḷ in bọọk emān. 8 ñan 8. Jab meḷọkḷọk aolep ri-alwōj ro ilo live in, jab meḷọkḷọk in share live ṇe bwe ri-Naṃo ro kab ri-Ṃaḷoeḷap ro ren alwōje game ṇe. Ri bōtta ṇe, kijak ro ba Kitchener. Deñḷọke, eñoul ḷọk. Ilo an wōt glove an left fielder eo. Ilo an wōt glove an left fielder eo. Juon out. Juon out. Tu laḷ in emān. Juon bọọb eṃṃan ṃōn jān left fielder Tyson. Kōṃṃan ṃōn juon out ñan team Ṃaḷoeḷap. Juon out ñan team Ṃaḷo. Iñti im jotok. Juon strike eṃṃan ṃōn. Swing and miss. Juon ball, juon strike, juon ball, juon strike ñan kijak ro ba Kaisu. Ball two. Ruo ball, ruo ball, juon strike ñan Kaisu. Juon wōt out. Jej kure tu laḷ in emān. Jilu ball. Jilu ball ñan Kaisu. Jilu ball, juon strike. Jilu ball, juon strike. Score 8 ñan 8. 8 ñan 8. Ippān shortstop man, letok ñan first, out ilo first, right. Yes, a good ball, ball in shortstop man. Christian, letok ñan first, out. Kaiju ilo first. Juon play eṃṃan jān shortstop Christian, joḷọk ñan first, out, kaiju ḷañe ilo first. Ruo out. Ruo out, tie score game, 8 ñan 8. Eṃṃan ke aṃ bōke, Deacon Mayor? Ruo out. Ejjañin lōñ ri eḷọñ, ejjeḷọk eṃṃaan ilo base. Ri eḷọñ ke ḷọk rej ba kajjitōk. Rej ba ta, kajjitōk. Eñin jotok eruo nōṃba, juon ball. Kajjitōk, eolik ḷọk, rekōpḷọk ālik. Rōḷọk jān center fielder eo. Hey. Eññā ilo jikin kura epād ṃōṇe. Ejjeḷọk. Rōḷọk jān center fielder eo, mour kōjatdikdik ñan ilo third base. Timothy ej rōḷọk kiiō, scoring position ñan team Ṃaḷoeḷap. Kōjatdikdik ilo third. Juon ball. Rej ba ta, Timothy, second baseman eo. Juon ball kab juon strike. Eñḷọk e, eñño. Juon ball eṃṃan ṃōn jān Christian. Kōṃṃan men in an bar itok juon toṇaaj ñan team Ṃaḷo. Kōṃṃan men in an bar itok juon toṇaaj ñan team Ṃaḷo, ej tie score game wōt. Ej itok kiiō ñan ad kure 3 ñan 5. Score, tie score game. Still anybody's game. Ḷōṃare rej jab kōṇaan luuj jān doon. Both team ḷōṃare rukkure aolep. Joñan speed eo an ḷōṃare ñe ereḷap jidik, eoom ḷōṃare. Ak tie score game, 8 ñan 8. Score, ej tie score game wōt, jej kiiō kure 3 ñan 5. 3 ñan 5. Rej ba ta ṇe kiiō, third baseman eo Wallace. Juon ball ḷo, ball ḷo. Juon ball ñan kiiō ñan rej ba Wallace. Ejja ball eo wōt, ejja ball eo wōt. Ruo ball juon strike ñan kiiō ñan rej ba Wallace, third baseman eo an team Naṃo. Jilu ball. Jilu ball. Jilu ball ñan kiiō ñan rej ba Wallace, third baseman eo an team Naṃo. Full account. Full account ñan kiiō ñan rej ba Wallace. Jej kure 3 ñan 5, tie score game, 8 ñan 8. Still anybody's game. Rōḷọk jān second baseman. Wallace rōḷọk e, rōḷọk jān second baseman. Bōk, bōk, bōk second, im mour ilo second base. Jab meḷọkḷọk, jab meḷọkḷọk in share live ṇe, jab meḷọkḷọk in share live ṇe ñan ri Naṃo ro kab ri ṃaṇoḷap ro me jej jab friend ippāer. Jouj im jab meḷọkḷọk in share live ṇe. Im kwōj jab support e Cash App ṇe. Pitcher Lua, eñin im joto rōḷọk jān kajji eo. Wallace caught the third im mour ilo third base. Scoring position, ej 3 out ñan team Naṃo. 3 ñan 5. Juon strike, juon ball kab juon strike. Juon strike. Eñin lik. Im deḷọñtok juon. Deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Deḷọñtok waḷọk juon bọọḷ eṃṃan ṃōn jān right fielder eo an team Ṃaḷo. Juon out. Jerry ej deñdeñ kiiō. Pitcher Lua, ikōt ḷọk, deñdeñ Jerry. Juon foul ball. Juon foul ball. Ḷōtōr in eṃōj an lead team Naṃo kōn 1 point game. Ālikin deḷọñtok eo an Ijañūr Eba Wallace. 9-8. Pitcher Lua, ikōt ḷọk. Strike two. Ruo strike, ruo strike. Ikōt ḷọk. Ijeñe Lua eḷap an kate, ijeñe pitcher Lua. Pitcher Lua, ikōt ḷọk. Deñdeñ, eñin lik. Juon foul ball ṃōṃan ṃōn jān first baseman Linton. Ruo out. Jerry kab ruo out ñan team Naṃo. Ruo out, juon foul ball ṃōṃan ṃōn jān first baseman eo kōṃṃan men in an ruo out. Score ej 9 ñan 8, eṃōj an team Naṃo kadeḷọñtok juon. Ri-bat Arlington. Two down. Juon batting jān Arlington, ijotak ejab lel. Juon strike ñan Arlington. Juon strike. Pitcher Lua. Ikōt ḷọk. Deñḷọke. Wow. Juon foul ball eṃṃan ṃōn jān kijak ṇe ba Janner. Janner ilo third base. Joḷọk ñan first. Im out ilo first. Kōṃṃan men in an itok jilu out. Juon deḷọñ, tu lōñin ḷalem. Juon deḷọñ, tu lōñin ḷalem. Score ej 9 ñan 8. Team Naṃo bōjrak kōn juon. 9 ñan team Naṃo. Im 8 ñan team Ṃaḷoeḷap. 9 ñan 8, jej kiiō kure tu laḷ in ḷalem. Tu laḷ in ḷalem. Jej etan deñdeñ kiiō ilo tu laḷ in ḷalem. Score ej 9 ñan 8, team Naṃo kōn 1 point game. Tu laḷ in ḷalem. Pitcher Whitney. Juon strike ñan Linton. Ri-bat first baseman Linton. Rōḷọk jān kūrjin. Rōḷọk jān kūrjin. Linton kọọte first. Im kọọte second. Im mour ilo second base. Juon bọọḷ ejjab kanooj eṃṃan jān shortstop eo kijak eo rej ba Christian. Ej jañin lōñ wōt, jej kure tu laḷ in ḷalem. Rōḷọk jidik jān kijak eo rej ba Christian. Im Linton kọọte second, im mour ilo second base. Jab meḷọkḷọk ri-alwōj ro, jab meḷọkḷọk in share live ṇe ñan ri-Naṃo ro kab ri-Ṃaḷoeḷap ro rej jab maroñ alwōj. Eṃōj an team Naṃo kūr ñan juon time out. Jej kure tu laḷ in ḷalem. Jej kure tu laḷ in ḷalem, time out ñan team Naṃo. Linton ilo second base, ejjeḷọk out. Score 9 ñan 8, team Naṃo kōn juon. Score 9 ñan 8, 9 ñan 8. Ej ḷe wōt team Naṃo kōn 1 point ke. Tu laḷ in ḷalem. Juon strike. Juon strike, juon strike. Juon strike. Wow! Juon MLB play, juon MLB play. Juon diving catch jān kijak eo rej ba Tim. Wow, what a play, what a play. Juon diving catch in kijak ej ba Tin. Kōṃṃan men in an itok ruo out ñan team Ṃaḷo, juon. Out. Timothy. Ri-elōñ kiiō ḷọk rej ba Tanner. Rej ba ta Tanner. Daniel, kajjimwe, Daniel. Ija Utini. Iññōl jotok. Iññōl jotok. Ija Utini. Iññōl jotok. Eṃṃanḷọk in share live ṇe ñan aolep ri-alwōj. Kwō jab ba eṃṃanḷọk in support kōj ṇe. Ruo out. Strike im ruo ball. Ej kab kein kajilu ri-kōṇaan, ej kab kein kajilu ri-kōṇaan. Kajjimwe, kajjimwe, juon out, juon out. Eṃōj an deḷọñtok Linda. Eṃōj an bar tie score game. Eṃōj an bar tie score game. Deḷọñtok juon ñan team Ṃaḷo. Juon kōta eṃṃan ṃōn jān kijak rej ba Tanner. Kōṃṃan men in an bar deḷọñtok juon, eṃōj an bar tie score game. Juon out, juon out. Juon kōta eṃṃan ṃōn jān Councilman Martin, deḷọñḷọke. Im kōta eo third baseman eo im shortstop eo. Mour Tanner ilo second. Im mour Martin ña ilo first base. Deḷọñḷọke. Im bar deḷọñtok Tanner. Im bar deḷọñtok Martin. Jenjen kote. Oh! Wow, juon defense eṃṃan ṃōn jān team Naṃo. Jenjen kajjioñ kote. Kajjioñ kote im ijo etke eṃōkaj ball eo jān ri-kure im kōṃṃan men in out. Out Jenjen. Deḷọñtok jilu. Wow! Bar juon home run jān kijak rej ba Kitchener. Ruo dekōttan an Kitchener kōṃṃane ilo game in. In an kōṃṃan home run. What a play, what a hit by kijak rej ba Kitchener. Ruo dekōttan an Kitchener kōṃṃan home run ilo game in. Rej ba ta Kaiju. Out. Kaija ilo first. Jilu out. Thank you. Wow, emān tok deḷọñ. 2 laḷ in bọọk 5. 12 ñan Ṃaḷo. 12 ñan Ṃaḷo. Im 9 ñan team Naṃo. 2 lañ in 6. 2 lañ in 6. 2 lañ in 6. Bwe kiiō, jete total? 12 ñan team Ṃaḷoeḷap, 9 ñan team Naṃo. 12 ñan team Ṃaḷo im 9 ñan team Naṃo. Juon ball, juon ball, juon ball ñan kijak eo rej ba Elijah. Deñḷọke len pitcher eo. Elijah en mour ilo first. Mour Elijah ñan ilo first base. 12 ñan 9, 3 point game. Juon wōt out. Nōṃba 2 ñan team Naṃo. Juon eṃṃaan ilo first base. Jab meḷọkḷọk, jab meḷọkḷọk in share live ṇe bwe ri-Naṃo ro kab ri-ṃōṇōṇō ḷapḷọk ren alwōj. Ikililuk, juon batting. Deḷọñtok juon. Im bar deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Juon kōtaan eṃṃan ṃōn. Joñan an ḷap game e, ekwe ṃōttan jidik etiṃook kailo jikin ikkure. Ṃōttan wōt jidik etiṃook kailo jikin ikkure ippān ri-Naṃo ro kab ri-ṃōṇōṇō ḷap ro. Eṃōj an bar deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Jete out? Ejjañin wōr out. Tulōñ in jiljino. Tulōñ in jiljino. Ejjañin lōñ out. Juon tok deḷọñ ñan team Naṃo. Meḷeḷein score ej 12 ñan 10. Jab meḷọkḷọk in share live ṇe, im jab meḷọkḷọk in support KJF ṇe. Ej ba Tyson. Im bar deḷọñtok juon. Out ilo first, ijo ke bar deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Ṃaḷo ro reḷọk wōt first base, ijo ke deḷọñtok bar juon. Score ej 12 ñan 11, still anybody's game. Tulōñ in jiljino. Juon strike. Juon strike, juon strike ñan Robi. Juon strike ñan Robi. Juon out. Koṃṃool tata. Juon wōt out, juon wōt out. Deḷọñtok. Deḷọñtok Elijah im deḷọñtok kijak ro ba Tin. Kōṃṃan men in an juon point game. Juon point game, tulōñ in jiljino. 12 ñan 11. Juon strike ñan kijak ro ba Robi. Ruo strike. Tie score game! Tie score game! Eṃōj an bar tie score game! Rōḷọk jān center fielder eo. Kōṃṃan men in an Robi. Kōṃṃane juon an inside the park home run. Eṃōj an bar tie score game. Jilu kōttan ilo bwebwenato in game eo an Ṃaḷo kab Naṃo. In an tie score game. Tulōñ in jiljino, eṃōj an bar tie score, ladies and gentlemen. Ri bōtata ṇe Christian, juon wōt out. Christian ej itok ñan home. Im bar deḷọñtok Christian. Im bar juon inside the park home run. Ruo rej kōttan an center fielder en kōṃṃan error. Ruo rōḷọk ko jān ippān center fielder eo, kōṃṃan men in an deḷọñtok bar ruo. Eṃōj an rọọl lead ṇe ñan team Naṃo Bojar. Ladies and gentlemen, juon comeback eṃṃan ṃōn, juon comeback eṃṃan ṃōn jān team Naṃo. Eṃōj an bar rọọl lead ṇe ñan team Naṃo. Eṃōj an bar rọọl lead ṇe ñan team Naṃo. Ri bōk ta ṇe, kōjeañ rej ba Wallace. Im jān bar rọọl lead ṇe ñan team Naṃo. Team Naṃo Bojak. Ilo tōre in im jān team Naṃo lead kōn 2 kiiō. Juon strike, 2 ball kab 1 strike. 2 ball 1 strike, 2 ball 1 strike ñan kōjeañ rej ba Wallace, 2 ball 1 strike. Ladies and gentlemen, im jān bar team Naṃo bar kōṃṃane juon comeback eṃṃan im ḷe kōn 2 point game. 2 ball kab 2 strike. Eitōbtōb kōnoom. Ekkar ñan Lua, eitōbtōb kōnoom. Ej bar juon strike out jān Lua. Ruo out, ruo out. Ri bōk ta ṇe, kōjeañ rej ba Sweden. Ri bōk ta Sweden. Sweden ej bōkta kiiō. Ball high, ball high, juon ball ñan Sweden. Tōre in im jān bar rọọl lead ṇe ñan team Naṃo. Juon out eṃṃan. Laḷ in 6. Juon laḷ in 6. Team Naṃo im jān kōrāān tok emān. Tulōñ in 6. Total score, 13 ñan 12. 13 ñan 12, juon point game, team Naṃo kōn juon. Emeḷeḷe bwe inning ṇe, tulaḷ in 6, ilo naaj bọọk jimjuon, team Ṃaḷo enaaj bōktok, enaaj kajjeṃḷọk. Tulōñ in bọọk kaṇe team Naṃo, tulaḷ ej team Ṃaḷo. Wōt, juon game eo eban eṃṃan ilo jọteen in rainin, happy Gemini Day. Ri Naṃo ro, ri ṃōṇōṇō ḷap ro, lale koṃ ar kijer in kūmkūm bwe ej eṃṃan wōt game ṇe. 13 ñan 12, team Naṃo kōn juon point game. Jej kure tulaḷ in 6, tulaḷ in 6. Ri bōk ta kōjatdikdik. Pitcher Whitney ri bōk ta kōjatdikdik. Tulaḷ in 6, juon point game, 13 ñan 12. Juon strike, juon ball, juon strike ñan kijak eo rej ba kōjatdikdik. Juon ball, juon strike ñan kōjatdikdik. Pitcher Whitney. Rōḷọk jān left fielder eo, kōjatdikdik waḷọk ñan second. Eññoḷọk ñan third. Wōt, juon triple, juon triple jān kijak eo rej ba kōjatdikdik. Rōḷọk jān left fielder eo. Kōjatdikdik kọọte second im kọọte third. Kōṃṃan men in an, kōṃṃane juon an triple. Juon. Juon bọọbọ eṃṃan jān third baseman, waḷọk joḷọk ñan first. Out ilo first. Im juon out ñan team Ṃaḷo. Juon out ñan team Ṃaḷo. Im kōjatdikdik ilo third base. Juon ball, juon ball ñan Linton. Tie score game, im jān bar tie score game. 13 ñan 13. Deḷọñtok kōjatdikdik, juon bọọbọ eṃṃan jān center fielder eo. Deḷọñtok kōjatdikdik im jān tie score game, 13 ñan 13. ie, juon out, strike. Ri batter ṇe, kijoñ ri batter Daniel, juon strike. Ladies and gentlemen, jej ikkure tulaḷ in bọọk jiljino, tie score game. Eṃōj an bar tie score. Pitcher Whitney, ikijjien. Juon strike. Ruo strike, ruo strike ñan Daniel. Ruo strike ñan Daniel, eṃōj an bar tie score game, ladies and gentlemen. Juon ball kab juon strike. Tie score game, 13 ñan 13. Tulaḷ in jiljino. Eṃōj an tie score game, tulaḷ in jiljino jej ikkure. Aṃare rej jab kōṇaan luuj jān doon. Deñḷọke. Lo an wōt glove an Christian. Wow. Juon play eṃṃan jān Josh Taweo. Joḷọk ñan first, im out ilo first. Tie score game wōt. Tie score game wōt. Team Ṃaḷoeḷap ej kajjeṃḷọk. Jej itok iar kure tulōñ in jimjuon. 13 ñan team Ṃaḷoeḷap. Eṃōj an tie score game. 13 ñan 13. Tie score game. Last inning ñan team Naṃo. Last inning ñan team Naṃo ilo game in. Jilu, emān de kōttāṇaḷ aṃare kōṃṃan tie score. Both team rej jab kōṇaan luuj jān doon. Aolepen ḷōṃare rukkure jān doon. Speed, bọbo, aolepen men kein rej pād ippāer. Kwōj jab bōk deñdeñ ke ḷōṃare. Aoleper im pād ippān both team. Last inning, last inning ñan team Naṃo. Eñṇe, one, two, three, four, jar. Last inning, last inning ñan team Naṃo. Jab meḷọkḷọk bwe team Ṃaḷo ej rọọltok im kajjeṃḷọk. Last inning. Tie score game, 13 ñan 13, last inning ñan team Naṃo. Eṃōj an tie score. Jab meḷọkḷọk jej kure ilo semifinal, winner eo enaaj etal ippān team Aur ñan kappok champion. Ri batter ṇe kijak ṇe ba Jerry. Wow! Juon home run. Home run jān kijak ṇe ba Jerry. Kōṃṃan men in an deḷọñtok juon ñan team Naṃo. Juon home run jān kijak ṇe ba Jerry. Wow! Juon deñdeñ eṃṃan jān kijak ṇe ba Jerry. Pitcher lua. Iñti im jotok Jerry swing. Im kōṃṃan men in an itok juon home run ñan team Naṃo. Ilo tōre in eṃōj an rọọl lead ñan team Naṃo. 14 ñan 13. Still anybody's game, jab meḷọkḷọk team Ṃaḷo ej rọọltok im kajjeṃḷọk. Wow, juon deñdeñ eṃṃan ṃōn jān kijak ṇe ba Jerry. Pitcher lua, iñti im jotok Jerry, im swing, im juon home run. Eṃōj an bar rọọl lead ñan team Naṃo, 14 ñan 13. Ejjeḷọk out. Ejjeḷọk out. Tulōñ in jimjuon, last inning ñan team Naṃo. Ladies and gentlemen, juon play eṃṃan ṃōn jān kijak eo rej ba Jerry. Pitcher lua, iñti im jotok. Jilu ball, ejjeḷọk strike. Jilu ball ñan kijak eo rej ba Andy, ejjeḷọk strike. Jilu ball juon strike ñan kijak eo rej ba Andy. Ālikin home run eo an kijak eo rej ba Jerry. Full count. Full count ñan kijak eo rej ba Andy. Full count ñan Andy, ejjañin lōñ out, juon tok deḷọñ, tulōñ in jimjuon. Wōjjej. Epād MIC. Ej jañin lōñ out ri-batter Anti. Wow, juon play eṃṃan ṃōn jān kijak ṇe ba Kitchener. Shortstop man eo an team Ṃaḷo. Juon out, juon deḷọñ, tulōñ in jimjuon. Ri-batter ṇe kijak ṇe ba Elijah. Pitcher ilo aelōñ in jotok. Swing. Kōṃṃan men in an juon strike ñan Elijah. Juon tok deḷọñ, tulōñ in jimjuon. Jab meḷọkḷọk bwe team Ṃaḷo ej rọọltok im kappok. Swing and miss. Kōṃṃan men in an ruo strike ñan kijak ṇe ba Elijah. Juon wōt out. Ālikin home run an kijak ṇe ba Jerry. Score ej 14 ñan 13. Team Naṃo kōn juon point game. Juon defense eṃṃan ṃōn jān second baseman. Kōṃṃan men in an two down. Ruo out. Ruo out ñan team Naṃo. Juon deḷọñ, tulōñ in bọọk jimjuon. Last inning ñan team Naṃo. Ruo out. Ri-batter ṇe kijak ṇe ba Tin, right fielder an team Naṃo. Ladies and gentlemen, jab meḷọkḷọk in share live ṇe. Im jab meḷọkḷọk in share Cash App ṇe. License plate 8263. Jouj im koṃ kōṃakūti bwe ren itōn eṃṃakūt. Ruo out. Ruo out, juon tok deḷọñ, tulōñ in jimjuon. Tulōñ in jimjuon. Strike two. Ruo strike. Ruo strike ñan Tin. Score ej 14 ñan 13. Team Naṃo bōjrak kōn juon. Tulōñ in jimjuon. Baj bar lel wōt kijak ṇe ba Tin. Ñe enaaj kar lel enaaj kar uññan lua hit by pitch. Ruo ball, ruo strike, ruo ball, ruo strike. Score ej 14 ñan 13. Team Naṃo kōn juon point game. Tulōñ in jimjuon, tulōñ in jimjuon. An ri Naṃo ro kab ri ṃaḷoeḷap ro, lale koṃ ar kijer in kūmkūm bwe still anybody's game. Jab meḷọkḷọk in share live ṇe, jab meḷọkḷọk in share live ṇe. Mour Tin ñan ilo first base. Mour Tin ñan ilo second base. What a game, what a game. Ruo out. Ruo out. Wow! Juon home run. Eṃōj an Tyson kōṃṃane juon home run im deḷọñtok Tin. Im deḷọñtok Tyson. Jouj im kōnnaanḷọk ball ko raar kāālōt. Jouj, jouj, jouj. Wow! Juon pitcher lua, iñtin jotok. Tyson deñḷọke. Im bar kōṃṃane juon home run. Im deḷọñtok ruo. Kōṃṃan men in an. Wow, pitcher lua, iñtin jotok, Tyson deñḷọke. Diwōj jān lain jikin ikkure, kōṃṃan men in an deḷọñtok Tyson im deḷọñtok Tin. Team Naṃo eṃōj an kadeḷọñtok jilu ilo tulōñ in jimjuon. ṃōttan juon timeout ñan team Naṃo. Ladies and gentlemen, jab meḷọkḷọk in share live ṇe ñan ri Naṃo ro kab ri ṃōṇōṇō ḷap ro rej pād ilo aer kōmkōm ipeḷaakin Ṃajeḷ in im ilikin Ṃajeḷ in. Ilo tōre in eṃōj an team Ṃaḷo kūr ñan juon timeout. Jab meḷọkḷọk bwe team Ṃaḷo ej rọọltok im kappok. Ladies and gentlemen, what a game, what a game. Lale koṃ ar kijer in kōmkōm bwe team Ṃaḷo ej rọọltok im kappok. Bwe wa juon ej emergency ñan jerbal ko kajjojo. Oh. I love Lulu. Juon play ṃanṃan. Relay tok ñan home plate. Jotok ñan home. Kōṃṃan men in an itok jilu out ñan team Naṃo. Juon hustle ṃanṃan jān team Ṃaḷo. Eba wōj aṃ kattōr. Ruo ḷọk umpire in kattōr. Ko jete, wāween jete? Jilu. Wow, juon play ṃanṃan jān team Ṃaḷo. Relay tok ñan home. Jotok ñan home. Kajjioñ kọọte home plate. Ije wōt ke ejjab tōprak. Kōṃṃan men in an itok jilu out. Juon play ṃanṃan jān team Ṃaḷo. 13 ñan team Ṃaḷoeḷap. Ṃaḷoeḷap ej pukot 3 ñan tie. 4 ñan win. 4 ñan win. Team Ṃaḷo ej pukot 3 ñan tie. Im 4 ñan win. 4 ñan win. 3 ñan tie, 4 ñan win. Still anybody's game. 4 kōttan ilo bwebwenato in game e in an tie score game. Juon play ejjab eṃṃan, kōṃṃan men in an itok jilu out. Rōnna eo kajjioñ kọọte home, ijo wōt ke ejjab tōprak. Out. Pitcher Whitney. Pitcher Whitney, ri bōtta Tanner. Juon ball, juon strike. Juon ball, juon strike ñan Tanner. Juon ball eṃṃan ṃōn jān second baseman, kōṃṃan men in an itok juon out. Juon out. 3 ñan tie, 4 ñan win. Juon batting jān Martin. Im mour ilo first base. Score ej 16 ñan 13. 16 ñan 13. Juon out. Martin ilo first base. Ri bōtta Jenjen. Juon ball eṃṃan jān center fielder eo. Martin kọọte second. Im mour ilo second. Ruo out, ruo out. Ruo out ñan team Ṃaḷo. 3 ñan tie, im 4 ñan win. Kijjien ruo deketan an kōṃṃan home run. Scoring position ñan team Ṃaḷo. Martin ilo third base. Kijjien ruo deketan an kōṃṃan home run ilo game in. Ball high, ball high. Jab meḷọkḷọk. Jab meḷọkḷọk bwe 3 ñan tie, 4 ñan win. Ruo out. 3-4. Base on ball, base on ball. Base on ball. Ilo tōre in eṃōj an team Naṃo kūr ñan juon timeout. Ruo eṃṃaan ilo base, juon ilo third, juon ilo first. One, two, three, defense. Ruo out, ruo out. Bōtab kaisu. Ruo out, ruo eṃṃaan ioon base. Ruo out, ruo eṃṃaan ioon base. Ruo out. Jilu ñan wōnṃaanḷọk, emān ñan win. Kaisu, kaisu. Ruo out, ruo eṃṃaan ioon base, juon ilo third, juon ilo first. Juon tok deḷọñ. Ruo ñan wōnṃaanḷọk im jilu ñan win. Ri batta Kōjatdikdik. Ruo eṃṃaan ioon base. Juon ilo first, juon ilo second. Ri batta Kōjatdikdik. Ruo out. Pitcher Utni. Eutiej. Juon ball ñan Kōjatdikdik. Juon ball ñan Kōjatdikdik. Pitcher Utni. Wow! Wow, what a game, what a game! Team Naṃo ear win kōn 2. Emān kōttan ilo bwebwenato in game in an kōṃṃan tie score. Eñṇe koṃij ro wōt ilo ri Naṃo raṇe. Ekwe ñak ri Naṃo ro raṇe eṃōj deḷọñ lowaan field ṇe. Wow, what a game, what a game. Jilu kōttan, emān kōttan kōṃṃan tie score ilo game in. Ladies and gentlemen, what a game. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Jej bar leḷọk ad kaṃṃoolol Mayor, Honorable Mayor. Wow, juon game ear kanooj in eṃṃan. Ikōtaan team Naṃo im team Ṃaḷoeḷap. Team Ṃaḷo ear pukot 2 ñan wōnṃaanḷọk im 3 ñan win. Ijo tōke ejjab loe. Im ladies and gentlemen, koṃ kanooj in eṃṃool kōn ami kar tune in. Jeraaṃṃan ñan armej in Ṃaḷoeḷap. Eḷaptata jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo. Juon game ear kanooj in eṃṃan ilo jọteen in rainin. Eṃōj an alikkar ke team Naṃo Bojak ej etal kiiō ñan an kappok championship ippān team Aur Kaurur. Jenaaj lewōj update in schedule eo. Im juon game ear kanooj in eṃṃan. Ladies and gentlemen, juon game ear kanooj in eṃṃan. Jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo. Eḷaptata jeraaṃṃan ñan armej in Ṃaḷoeḷap. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Emān kōttan ilo bwebwenato in game eo in an kōṃṃan tie score game. Im ijo wōt ke team Ṃaḷo ear jab maroñ make it, team Naṃo eṃōj an bōk win eo. Im enaaj advance im kure ippān team Aur. Bar juon alen, ladies and gentlemen, juon game ear kanooj in eṃṃan ikōtaan team Ṃaḷo im team Naṃo. Emān kōttan an tie score ilo game eo. Im team Naṃo eṃōj an alikkar ke ej advance im kure ippān team Aur ñan kappok champion ilo Geminate 2025. Im bar juon alen jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo. Im bar jeraaṃṃan ñan armej in Ṃaḷoeḷap. Im kaṃṃoolol aolep ro raar support e KJAP eo. Im kaṃṃoolol aolep ro raar share live eo. Jeraaṃṃan ñan armej in Naṃo bwe eṃōj an alikkar ke rej wanlōñtak im ikkure ippān team Aur ñan kappok championship ilo Geminate 2025. Lewōj jeraaṃṃan ñan Honorable Mayor im jeraaṃṃan ñan Senator eo, irooj ro, lerooj ro, aolep armej in Naṃo. Ladies and gentlemen, juon game ear kanooj in eṃṃan. Ilo tōre in elukkuun traffic kiiō. Aolep ro raar alwōj errā rej kajjioñ jepḷaak jān jikin ikkure. Pija Whitney, ewōr ta kwōj ba? Juon eo me etok an pād ilo ikkure kein an May Day. Jej ḷōmṇak erūtto ak kiiō eṃōj an alikkar ilo jọteen in rainin. Koṃṃool tata Pija Whitney. Ladies and gentlemen, juon game ear kanooj in eṃṃan. Im bar juon alen, eṃōj an alikkar ilo jọteen in rainin ke team Naṃo ej advance ñan an ikkure ippān team Aur ñan kappok champion ilo ikkure kein an Geminate. Im bar juon alen, Kaibuke, ewōr ta kwōj ba? Karot. Wow, juon game ear kanooj in eṃṃan. Im bar juon alen ñan aolep ro raar support. Ekwe, koṃ kanooj in eṃṃool kōn support ñan ami. Im ro raar share live in, koṃ bar kanooj in eṃṃool. Im ṃae raan eo ilju, final score ej 16 ñan 14. Final score ej 16 ñan 14. Team Naṃo Bojak. Im lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep armej in Naṃo. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Im ro raar alwōj, koṃ bar kanooj in eṃṃool. Jouj im share live in ñan aolep armej in Naṃo im aolep armej in Ṃaḷoeḷap. Juon game ear kanooj in eṃṃan. Happy Geminate jān armej in Naṃo kab armej in Ṃaḷo. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ṃae raan eo ilju ñe eṃṃan im ankilaan im jemour ñan ilju, ekwe jemaroñ kadiwōjwōj game ṇe. Final game ikōtaan team Naṃo im team Aur. Keememej bwe team Naṃo, team Aur ej jañin kar lose. Im ñe reitaak im win team Naṃo, enaaj wōr back to back game.